Chop mianowany Tajwan. Tajla drugo. No ale przyszoł, przylazowoł kejsik na niego taki dziyń. Szluknōł bōł może pora sznapsōw, a możno i niy. I szoł. Szoł blank pomaluśku na banhōf, na stary Chorzōw. Wiycie, to już terozki bydzie chyba ze 40 pora lot tymu nazod, kej tak poszoł piyrwszy rōz. A niyskorzij to ciyngym już wylazowoł na tyn banhōf. Szoł ci tak kole glajzōw, aże na sōm kōniec i styrcoł, styrcoł i gawcoł ci kajś tam daleko, kaj żodne ślepia niy siōngnōm. Przeszoł sie tak tam a nazod i już zaś sztopnōł, stanōł sie przi samiuśkich glajzach i ino gawcoł. Gawcoł, zdrzoł, kukoł kajsik daleko. Nic naôbkoło blank niy widzioł, ino stoł i gawcoł. Tak szli te glajzy furt daleko i było i tak, co go na ôdwieczerz chytało. Było i że ze samego rańca, kej nad Maciejkowicami klara dziepiero gryfnie wylazowała. A było tyż i że we toplaka, we dyszcz, abo kej fest suło śniygym. Żodyn niy wiedzioł, kej go to chyci i żodyn do dzisiej niy wiy, co ôn tam ujrzoł, ale stoł tak i ciyngym filowoł tam, kaj te glajzy zakryncyli już do Bytōnia. A ślepia to mu sie ze jego modrych blank ćmawe robili i we tych ślepiach mioł ci cosik takigo, choby ipta, choby blank niy ze tego świata. Możno na isto widzioł sie, kej jedzie tam kajsik daleko, kajś tam, kaj ino te glajzy wiedōm, bez Bytōm, Kępno, Ostrōw, Poznań, do Gdyni i niyskorzij sroge morze, srogachne wele, szify i wiater, kery cis wszysko hań tam daleko. Wykludzić sie z tego smrodlawego, zakopcōnego Chorzowa, kaj jeszcze idzie zdziebko czymsik świyżym ôddychać, pitnōńć jak nojdali ôd tego naszego downego chorzowskigo luftu, ô kerym niywtorzy godali, i że go szło kroć choby kyjza, taki ci bōł gynsty, taki, że nasze ôżyroki blank niy potrzebowali zagrychy, styknōł i na isto ino tyn luft. Luft, we kerym czuć było i nasze azoty, i smōnd koksōw ze Kościuszki, i bynzol ze Hajduk, i take jeszcze tam ôszklistwa, kere niyskorzij ślatywali na dachy, na cesty, na te nasze strōmy blank siwe, chocia jak kaj indzij, tyż na wiesna byli festelnie zielōne. Bo sam we Chorzowie wszysko było siwe, lebo corne jak te hajery bergmōny po przefedrowanej szychcie, lebo te, co przi bateryjach na koksach bakali choby gupie. A Tajwan? A Tajwan styrcoł i blank ci go nic niy ôbłaziło. Gawcoł na te glajzy, choby pod nimi szwele rachowoł. Pewnikym ckniyło mu sie do tych rajzōw, ô kerych tela czytoł. A możno ta tysknica ôstała mu po ôjcu baniorzu, kajsik ze Podlasio, Białegostoku abo Kielc. Może tyż być, i że jechoł tak we jego palicy, lebo krajzowoł tym ôd cygaretōw, ôd szportkōw brunotnym palcyskym po karcie, a kej tak styrcoł kole tych glajzōw i gawcoł sie tam jakosik tak markotnie, kaj te glajzy wiedli i we palicy mu sie zdało, i że jechoł, jechoł hań tam. Niy bōł szkolōny, ale poradziōł palcyskym pokozać na karcie gorke Hawaje i Tahiti ze tymi gryfnymi dziołchami, kere kejsik uwidzioł na takim landszafcie nasztrajchowanym przez tego malerza Paula Gauguina, i Polinezyjo, i Markizy, Australijo, chocia niy za fest poradziōł zmiarkować, spochopić, jak to tyż te ludzie we tyj Australii abo Nowyj Zelandii poradzōm pyndolować ci tam do gōry szłapami. Stoł, mrōnczōł, mamroł ci tam cosik pod fusiskim. Stoł, ale choby go blank niy było. Ludzi kole siebie tyż niy widzioł. Niy zawodzało mu, i że gawcyli sie na niego choby na jakigo ipty, ćmiela i gupieloka. A możno ino medykowoł ô tyj downyj gauguinowskij, jawajskij lipście ze małpicōm, kero bezmać zdechła ze przeżarcio. I ino tyż po palicy sztyjc mu sie belnōntała tako śpiywka: „Pośla list, niyskorzij ty przijedziesz ku mie”. Poradziōł tak styrceć bez 2, 3 godziny i w tyn czas niy szło go szterować. A i jymu niy zawodzało to, że robi sie ćma, siōmpi dyszcz, suje śniygym, bo tyż żodyn i ôn sōm tyż niy wiedzioł, kej go ta tynsknica chyci, kej go dopadnie tyn jankor, ta jak to mōndroki godajōm, handra, siednie mu na gnyk. Żodyn tyż wandrus ci tam ś niego niy bōł, tela, co ino we gowie to mioł. Jankor, srogi jankor. Tak nikej tyn ptok we klotce, kōnop, sztyglic, amzel, kerego ptokos zawar, coby gryfne basztardy nacyktować na przedej. Ino pomyślōnek mu tyroł, choby szwalba we lufcie, kej chce kcitnōńć kobuchowi. I sztramski sie taki zdoł sōm dlo sia, choby tyn ôrzeł, adler ze goldowymi pazurami za naszego polskigo godła. Doczkejcie, bydzie dalszi.